Assalamualaikum. Today we want to learn about functional group and homologous series. So learning outcome, at the end of this lesson, students should be able to define functional group, state functional group of the class of compound, identify functional group in a given compound, define homologous series, explain general characteristic of homologous series represented by a general formula, same functional group and chemical properties, gradual change in physical properties with increasing number of carbon atom, and successive member of a series differ by CH2 group. Okay, so definition for functional group. Functional group is an atom or group of atoms in an organic molecule which characterize the molecule and enable it to react in specific ways which determine its chemical properties. Okay, functional groups are important for the three reasons. First, a basic by which organic compounds are divided into different classes. Second, a basic for naming organic compound. And third, a particular functional group will always undergo similar type of chemical reaction. Classification of organic compound. Class of compound. So, first kali kita kena tahu to determine functional group. So, alkene. Alkene when the compound contains C double bond C. So compound with C double bond C we call as alkene. Class is alkene. So name of functional group, carbon-carbon double bond. Okay, for example kalau kita tengok satu compound yang mengandungi CH2, so functional group kita dinamakan sebagai carbon-carbon double bond. Alkyne, C triple bond C. So, bila kita nampak saja C triple bond C, so nama functional group adalah carbon-carbon triple bond. Aromatik, bila kita nampak satu compound yang mengandungi benzene ring, so nama functional group tu adalah benzene ring. Haloalkane, bila satu compound mengandungi halogen, for example, fluorine, chlorine, bromine and iodine. So, for example, kita akan bulatkan dekat halogen group. So, nama functional group ni kita akan tulis sebagai halogen. Alkohol, bila kita tengok ada OH group. So, bila ada OH group, contoh macam structure ni, metanol. Nama compound ni adalah metanol. So, bila kita nampak adanya OH group, kita circle dekat OH group and write the functional group as hydroxyl. Ether bila kita nampak COC, contoh CH3OCH3. So bila kita nampak CH3OCH3, so nama functional group ni kita panggil sebagai alkoxy. Seterusnya untuk functional group karbonil. Functional group karbonil ada dua jenis, iaitu aldehyde dan juga ketone. Perbezaannya, kalau aldehyde kita akan tulis dia sebagai RC double bond OH, bermaksud R ni adalah any carbon, sama ada satu carbon, dua carbon. Tapi kalau ketone, dia RC double bond O R, maksudnya dia beza dekat sini. Yang ini dia terikat dekat H, yang ni RC double bond O terikat dekat H, yang ni RC double bond O terikat dekat R juga. So, kalaulah contohnya aldehyde, contoh macam structure yang diberikan, so kita akan circlekan dekat C double bond O dan kita namakan dia sebagai karbonil. Sama jugalah kalau macam ketone pun kita akan circlekan dekat C double bond O dan kita namakan dia sebagai karbonil. Untuk carboxylic acid, bila kita nampak C double bond OOH ataupun kadang-kadang kita akan tulis COOH. So ini adalah carboxylic acid. So kita akan circlekan dekat C double bond OOH. So kita namakan dia sebagai carboxyl. Okey, untuk ester kita akan nampak C double bond O. C double bond O dia akan terikat dekat O dan juga carbon. So contoh macam ni. So C double bond O, OC. So
Nama untuk functional group untuk ester kita namakan sebagai karboalkoksi. Okey, untuk asil klorid bila kita nampak adanya C double bond O terikat dekat Cl. So ini kita akan namakan dia sebagai asil klorid. Okey, untuk anhydride kita akan nampak adanya C double bond O terikat dekat O dan juga C double bond O. Contohnya begini, C double bond O, OC. Okey, so kita akan namakan dia sebagai anhydride. Okey, amide. Amide, perbezaan antara amide dengan amine. Okey, kalau amide, dia adanya C double bond O, NH2 ni, dia bonded to C double bond O. NH2 dia akan bonded dekat C double bond O. Kalau amine, maksudnya carbon saja without C double bond O, carbon contoh macam ni lah CH2 ke, dia bonded dekat NH2. So, kalaulah ada C double bond O, bonded to NH2, nama functional group ni adalah carbosamide. Manakala kalaulah NH2 terikat dekat karbon yang tak ada C double bond O, yang ini kita akan serkakan dekat NH2 dan kita akan namakan dia sebagai amino. Okey, untuk nitrile compound dia akan ada C triple bond N, ataupun kadang-kadang ada juga certain buku dia tulis CH3CN. So tak ada masalah. So kalau kita nampak adanya CN, okey, adanya C double bond C triple bond N ataupun CN saja, yang ini nama functional group ni kita namakan dia sebagai cyano. Homologous series is series of compound where each member differ from the next member by a constant CH2 group. Members of the same homologous series are called homologues. Okey, apa yang dimaksudkan dengan homologous series ataupun kita boleh katakan sebagai kelas? So, perbezaan dia antara satu compound dengan satu compound yang lain, kalau kita ikut urutan, kalau masih ingat lagi, kita mula kalau ada satu karbon nama dia metin, 2 karbon etin, 3 karbon propin, 4 karbon butin, 5 karbon pentin dan seterusnya. Okey, antara CH4 dengan etin, perbezaan dia adalah sebanyak CH2 unit. Okey, sama juga perbezaan antara etin dengan propin, kalau kita tengok CH3, so dia ada beza sebanyak CH2 unit. So between propin and butin pun sama. Dia ada perbezaan sebanyak CH2 unit. Tetapi etin, metin, propin, butin dan pentin ni berada dekat kelas yang sama ataupun kita panggil sebagai homologues. Okey, itu yang dimaksudkan dengan homologous series. Okey, sama macam alkohol. Kalau kita ada satu karbon kita panggil metanol, 2 karbon etanol, 3 karbon etanol, 4 karbon butanol, 5 karbon pentanol. Kalau kita tengok, dia adalah berada dekat kelas yang sama sebab semua compound mempunyai OH group. So sebab ini adalah alkohol. So kalau alkohol mesti ada OH group. Perbezaan dia antara satu compound dengan satu compound, contoh antara metanol dengan etanol, dia akan differ sebanyak CH2 unit. So antara etanol dengan propanol pun dia akan differ sebanyak CH2 unit. So ini yang kita panggil sebagai homologous series. Okey, sekarang macam tadi saya kata, kalau kita nampak adanya C double bond C dalam sesuatu compound, so nama functional group ini adalah carbon double bond. So kita sepatutnya kena tahu nama functional group. Okey, sama jugalah yang ni pun kalau kita perhatikan betul-betul, kita ada C double bond C. So kita ada carbon double bond. Okey, dan kita juga ada OH. Kalau functional group OH, nama dia adalah hydroxyl. Contoh soalan pasir. Structural formula of compound for screening the skin from the sunlight is given as follows.
circle and name the functional group in the above structure. Okay. So, kalau kita perhatikan compound kita ni, apa yang saya nampak mula-mula, saya nampak CH double bond CH. So, nama functional group ini adalah carbon double bond. Okey, lepas tu seterusnya saya juga nampak adanya benzene ring. So kita circlekan benzene ring dan kita namakan sebagai benzene ring. Okey, di sini juga saya nampak ada C double bond OOC. Okey. So C double bond OOC ini adalah ester. So nama functional group untuk ester adalah carboalkoxy. Dan seterusnya kat sini kita ada CH3OC. Di sini ada carbon kalau korang perhatikan betul-betul. Kat sini ada carbon sebab dia lukis dalam bentuk skeletal. So CH3OCH3. So ini adalah ether. Functional group for ether adalah alkoxy. Okay. Soalan parsial yang seterusnya. Okey, di sini saya nampak C double bond O. So kalau kita perhatikan betul-betul, di sini sebenarnya adalah carbon. So ini adalah ketone. Functional group for ketone kita namakan sebagai carbonyl. Okey, sama juga kat sini CHO. CHO ataupun kalau saya expand structure ni dia adalah C double bond OH. So ini adalah aldehyde. So functional group untuk aldehyde kita namakan dia sebagai carbonyl juga. Ingat tadi saya dah terangkan carbonyl ada dua jenis iaitu ketone ataupun aldehyde. So nama functional group untuk ketone dan juga aldehyde adalah carbonyl. Okey, seterusnya saya nampak adanya OH di sini. Ini adalah alkohol. Nama functional group untuk alkohol adalah hydroxyl. Okey. So seterusnya saya nampak kat sini COC. Dia bukan double bond. Dia adalah direct dia. Dia COC. COC ni adalah ether. So nama functional group untuk ether, so saya circlekan ether. Nama functional group untuk ether adalah alkoxy. Okey, dan seterusnya kat sini CH2NH2. So CH2NH2 kalau kita tengok kat sini dia tak ada dia bukan C double bond O. So ini adalah amino. Okey, soalan seterusnya, identify the functional group in the following structure. Write and name the class of the compound. Okey. So kita ada di sini dia nak kita namakan juga class of the compound. So kita ada di sini kita namakan sebagai benzene ring. Okey, kat sini kita ada C double bond OH. So functional group kita nama carbonyl. Okey, ini adalah functional group kita. Kelas ni bermaksud dia nak tahu homologous series. So kelas dia adalah aldehyde. Kenapa saya kata aldehyde? Sebab dia ada C double bond O bonded dekat H. Okey, then saya ada OH. So functional group kalau kita nampak adanya OH, kita namakan dia sebagai hydroxyl. So kelas dia adalah alkohol. Okey, seterusnya kat sini kita ada COCH3. So ini adalah functional group kita bernama alkoxy. Okey, ini adalah alkoxy. So kelas dia adalah ether. Okey, kenapa saya kata ether? Sebab dia adalah COC. So ini adalah ether. Okey, untuk lagi satu contoh kita di sini. So first kali saya nampak di sini C double bond OOH. So functional group kita adalah carboxyl. Ini adalah carboxylic acid. So kelas kita adalah carboxylic acid. So kita kena pasti class of the compound. Okey, sekarang kita ada C double bond O, C. So kalau korang perhatikan betul-betul kat sini, C double bond O, C. So nama functional group kita adalah carbonyl. Okey, carbonyl. So kelas kita adalah ketone. Kenapa ketone? Sebab C double bond O, C. So ketone.
Okey, seterusnya kat sini saya nampak adanya CH2 bonded dekat NH2. So yang ni adalah functional group dia bernama amino. Kelas dia adalah amine. Okey, ini adalah kelas amine. Sama jugalah di sini pun sama, kita ada C bonded dekat N. Bukan C double bond O, C bonded dekat N. So ini pun sama. Functional group dia adalah amino. So kelas dia adalah amine.